Aprelniñ 28-inde Qırımnıñ merkezinde Özüni köster yaş istidatlar festivali ötkerildi. Mezkür yarış Qırım musulmanları diniy idaresiniñ erkânında faaliyet köstergen Altı nesil bala-gençler klubı tarafından teşkil etildi. Festival iştirakçileri dört nominatsiya boyunca, natıq ve teatr sanatı, ameliy-süslü sanat, intellektual yarışlarda ve sport saasında istidatlarını numayış ettiler. Diniy idaremiz tarafından böyle kölemli ve böyle seviyede bala festivali ilk kere ötkerildi. Faydalı ilim leyhasınıñ rehberi Zeyneb Bairova merasimniñ başında yarışnıñ maqsadı ve emiyetini añlattı. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ eñ esas yollarından birisi, balaçıqlar, sizlerniñ bu inkişaf yolunı açmaqtır. Men bellesem, epiñizniñ hatırasında Ramazandan evel böyle güzel bir müit içinde bulunmaq ve güzel bu teessuratlarnı bütün ömür yüregiñizde taşımağa nasip olsun, inşallah. Kerçekten de Fidan salonı rıqma-rıq toldı. Özüni köstermek içün Qırımnıñ farqlı köşelerinden 35 bala keldi. Eyecanlı daqqalarını tek iştirakçiler degil de, olarğa destek köstermege, qol tutmağa kelgen ana-babaları, ocaları, tata-qardaşları da keçirdiler. Balalarınıñ istidatı ve ustalığına tecribeli jüri azaları qıymet kestiler. Allağa şükür, aramızda böyle balalar bar, demek, tilimiz ve medeniyetimiz coyulmacaq, inşallah, ileri devam etecek. Nu, tsel takih meropriyatiy, formirovaniye kulturı, yazıkovoy kulturı, da, ştobı naşe podrastayuşçeye pokoleniye, koneçno, izuçaya stihotvoreniye, stavâ stsenki, pokazıvalo, kak kak narod segodnâ stremitsâ k izuçeniyu svoego yazıka. Nujno, ştobı aktivney şkolı s izuçeniyem krımskotatarskogo i russkogo yazıka podklüçalis k takim meropriyatiyam. Neticede şiir ve teatrocılıq nominatsiyasında eñ istidatlı olaraq Ametova Alime ve Bebişeva Aliye belgilendiler. Santıraç oyunına qoşulğanlar arasında eñ yüksek neticeni Seytumer Yakubov kösterdi. Ameliy süslü sanat nominatsiyasında Dervişeva Meryem birincilikni qazandı. Yarışnıñ eñ kiçik iştirakçısı, beş yaşındaki Aybike Bairova mahsus yarlıq ve bahşışnen taqdirlendi. Seyircilerniñ alğışını qazanğan Ablâzova Safiye, Abdullayeva Saadet ve Anafeyeva Melekke Qırım Media Merkezi tarafından ayrı ediyeler berildi. Мы очень рады, просто я в последний момент думала, что все, мы ничего не получим, но оказывается первое место. Мы готовились в начале, все каникулы пошли на один конкурс, заняли третье место. Опять готовились, пришли сюда и первое заняли. Мы в шоке, да? Да, в шоке. Biz bu yarışqa özüni köstermege keldik. Men Eski Qırımdan. Men Qurman qasabasından. Episi balalar pek güzel yırladılar. Olar episi tırıştılar ve ğalebelerni qazandılar. İştirak etmege Nu, ştobı men qorqmaydım başqa iştirak etmege. Qazanmağa öyle. Festivalge qoşulğan er bir balaçıq fahriy yarlıq ve bahşışnen taqdirlendi. İstidatlar yarışı aqiqiy bayramğa çevirildi. Balalarnıñ yüzündeki tebessüm, ana-babalarnıñ sevinçleri, teşkilâtçılarnıñ niyetleri ve emekleri boşuna çıqarmadılar. Bu balalar, bizim ümütimiz ve parlaq kelecegimizniñ fidanlarıdır. Aliye Seferşa, Deliver Memedjanov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.